وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, finn koz konsernan lasazes. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا." Selwi ki finn gagn lasazes, alor li finn gagn boukou de bien. Me lakestion ki se poz, frer e ser an Islam, se kwa lasazes? Lasazes diferan avek lasouples. Diferans lasazes avek zantiyes. Se bann kiksoz ki toutafe diferan. Zantiyes vedir enn dimoun li zanti, li konn azir. Souples vedir ke so lapros toultan li dou. Me sazes, li anglob zantiyes, li anglob souples, me osi li anglob dirte. Le tou fer sazes. An dot mo, sazes vedir ou azir, ou reazir dan enn fason apropriye. Kan bizin souples, ou soup, ou pa dir. Kan bizin et zanti, ou azir avek zantiyes. Kan bizin azir avek lotorite, ou azir avek lotorite. Kan bizin azir avek dirte, ou azir avek dirte. Se sa lasazes. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi, dan so sirat, nou finn trouv li an zeneral, li ti zanti, li ti konn azir avek dimoun, parfwa dimoun mal azir, britaliz li, li azir, vedir avek zantiyes. Li soup, li kalm. Enn bedwin vini anpogn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam retourn sa violans par enn sourir, par enn, vedir enn trankilite. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam osi parey, li finn reazir anver provokasion avek, vedir, enn reteni. Kan enn dimoun finn dir, finn met an dout drwatir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, to pa pe fer zistis, to pa pe fer sa distribision la korekteman." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ankoler, pa'nn, vedir, britaliz li, finn dir li, selman finn replik li dan enn fason intelizan. Finn refit sa insanite par lintelizans. Si mwa mo pa fer zistis, be kisannla pou fer zistis? Alor ke Omar pe anvi touy sa dimoun. Khalid bin Walid pe anvi touy sa dimoun. Me li finn reazir avek lintelizans. Li finn reponn li dan enn fason intelizan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti anvi rekonstrir Kaaba dan so konstriksion, dan so plan orizinal. Le plan orizinal de la Kaaba, li rektang, rektangiler, li pa kare. Parski kan bann anz ti konstrir Kaaba, e answit kan Ibrahim alayhi salam finn renov Kaaba, finn reamenn li, vedir ver so striktir, li ti rektang. E dan lepok bann Arab, avek, vedir, mank de finans, kan Kaaba Sharif ti andomaze par siklonn, par inondasion, alor la, bannla ti rekonstrir Kaaba, me par mank de finans, zot ti bizin aret li dan enn form kare. Lerla zot finn met sa demi-serk ki ou trouve la, ki indik, vedir, vre perimet de la Kaaba. Alor, enn zour, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Aisha radiyallahu anha, "لو لم يكن قومك حديث عهد بالإسلام", si bann Quraysh ki ti fek anbras Islam apre lakonket de Makka, tre tar Quraysh finn anbras Islam, ver 11em, 12em Hijri, enn an avan lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lerla Quraysh, Makka soumet apre lakonket de Makka. Alor, li dir avek so madam, si Quraysh pa ti fek anbras Islam, ki vedir ki si zot ti fini gagn sa formasion, si zot ti viv avek mwa pandan enn kantite lepok, zot ti konn din. Alor, ki mo ti pou fer? Mo ti pou fini rekraz Kaaba. Kraz li, fer li vinn plat e rekonstrir li lor plan de Ibrahim alayhi salam. Me souzantandi, an dot mo, parski sa bann la, zot pa ankor ena sa lintelizans, zot pa ankor ena sa konesans Islam, tansion, mo per, lakrint ke, tansion kouma al fer sa, zot mal interpret sa, zot al krwar ki mo pe kraz lakaz Allah, me zot revolte oubien zot kit larelizion. Alor donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn prefer, be les li koumsa mem. Parey koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, 13 an li finn abit a Makka. Dan Makka ki ti ena 13 an antan ke profet, a laz de 40 an, antan ke profet, li finn res dan Makka. Dan Makka, alor ki li ti enn profet, lalwa Islam ti aplik lor li, larevelasion ti pe desann. Dan Makka, set epok ki ti ena? Ti ena zina, lindesans, zot ti pe kontign fer letour Kaaba san vetman, ni, devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti pe bwar, zot ti pe sou, zot ti pe fer boukou bann kiksoz ki pa korek. Ti ena idol partou pandan 13 an. Dan Haram Sharif, dan Kaaba linteryer, ti ena idol. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki finn fer? Ki so reaksion? Eski li ti gard silans akoz li ti per? Non. Eski li ti gard silans akoz ti ena lavantaz ladan? Kit larzan gagne? Non. Kifer li gard silans? Eski li ti kraz sa bann idol? Non, li pa ti kraz sa bann idol. Eski li ti vinn ek enn dra pou kouver bann madam ki ti ni dan lepok Hajj ki pe fer tawaf? Non. Eski li ti al dir bann la, "E, pa bwar, sirtou kot Haram Sharif"? Non. Me kifer li ti gard silans, li pa ti reazir? Eski par febles? Non. Eski par lasete? Non. Eski li ti per konsekans? Non. Parski se sa lasazes. Vedir ke le moman apropriye, la, le moman ki bizin fer, se ena bann lezot kiksoz ki bizin fer. Ena bann lezot priyorite. Priyorite, li pli irzans, ena lezot irzans dan sa moman la ki pa pe permet li pou fer sa bann lezot kiksoz, parski ena bann konsekans. Li finn mezir le konsekans. Pou set rezon ke li finn res trankil par rapor a lirzans ki ena dan sa moman la e par rapor a konsekans si li fer sa ki pou arive. Alor, koumsa mem, dan Madina osi, mem atitid di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa li gard silans pou enn rezon, parfwa li pa reazir pou enn rezon. Alor, tousala, ki pe rod dir nou? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou model, nou bizin aprann avek li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parfwa, bann sahaba, zot pa konpran lintelizans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa konpran silans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa konpran non azir, vedir li pa pe azir. Zot pa pe konpran kifer li pa pe azir. Parfwa, zot agase. Kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe les moushrik dominn nou? Kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa pe fer nanye? Lexanp lor la, dan, vedir trete de Hudaybiyah. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba ti pe al fer oumra. Alor donk, kan inn al laba, premie problem ki inn eksit koler bann sahaba, negosiasion finn koumanse, pou ale, pa pou ale. Pou fer oumra, pa pou fer oumra, alor la, bann la pa pe dakor. Makka, dan Makka, bann kafir, alepok ki ti ankor kafir, zot pa pe dakor pou ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vinn fer oumra. Alor donk, finn ena negosiasion. Lor sa bann negosiasion la, alafin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn swazir, finn aksepte propozision de bann Quraysh. Ki Quraysh finn propoze? Quraysh finn dir, "Non, non, sa lane la, zot pa pou fer oumra. Lane prosenn, nou gete." Kan Quraysh pe dir sa, li pa pe dir sa pou okenn dibien li. Li pe anvi fer ditor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li pe anvi fer ditor bann mizilman. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn aksepte oubien pa'nn aksepte? Li dir, "Wi, pa fer nanye. mo pa pou fer Oumra sa lane la, lane prosenn. Pourtan, li dan leta ihram. Pourtan, li dan leta ihram. Alor, ki li finn fer? Li finn dir bann sahaba, nou sorti dan leta ihram, nou al nou lakaz. Lane prosenn. Bann sahaba dir, be ki arive sa? Nou lor laverite, nou lor laverite, me nou pa per pou mor. Si nou mor pou Allah, nou pou al dan Jannat. Sa bann la, lennmi Allah, Allah avek nou, ki nou per? Nou ale, nou lager. Nou al fer Oumra, si zot rode, nou lager. Bann la pa pe dakor, kifer bizin, vedir, kapitile? Zot finn interpret sa par kapitilasion. Me le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so pozision, se pozision de la sazes. Parski li, so lintelizans, parski li gide par larevelasion, li ena enn plan pli vas, li. So plan pli vas. Alor, kan bann la inn persiste, non, nou pa kapav, vedir, montre nou feb vizavi kafir, nou pa kapav kapitile, li les zot trankil, parski bann la, zot latet pa pe fonksione. Inn rant dan so latant. So madam, li fini trouv so figir inn sanze, li pe agase avek so bann sahaba. Alor, li finn koz ek so madam, so madam dir li, be, les zot trankil. Ale, al twa, al fer to kourbani, twa. Sorti dan leta ihram, fini koup to zanimo. Li'nn ale, li'nn ekout so madam, so konseye, e bann sahaba, lerla, zot finn gagn trankilite. Non, sa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe fer bizin bon la. Savedir, zot kit zot emosion enn kote. Zot kit zot fristrasion enn kote, zot finn swiv gidans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, bann sahaba osi finn aksepte. Parey koumsa mem dan Madina, sa bann atitid, bann moman kot ou lemosion pe dominn ou, ou lintelizans pe dir ou non, sa ki ou pe fer bizin bon. Me nou ena enn kiksoz ki nou bizin konpran dan Lislam, nou ena enn reper, enn estamp. Tan ki sa estamp la pa poz lor nou desizion, li pa kapav bon. Estamp la se kwa? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fodre nou gagn sa clearance avek Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou nou kapav dir non, sa ki mo'nn panse la, li bon. Sa ki mo anvi fer la, li bon. Mo reaksion, li bon. Kan mo kapav konfirme ki mo reaksion, mo aksion, li bon, fason ki mo pe fer, li bon, fodre clearance depi Allah oubien depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan Madina, ki kantite problem ki finn arive dan Madina avek bann mounafik, bann ipokrit, ti ranpli dan Madina. Alor, zot pe sabot travay le Profet sallallahu alayhi wa sallam dan jihad, dan lager Uhud, fini reini, tou larme fini reini, la osi, dan pe reini, bann kafir pli nonbre, ena zis 800 dimoun parmi mousalman, la osi, finalman, enn batayon sorti, 800 vinn 300 dimoun, leres tou pe ale. Sa bann la, sa larme mounafik, pe sabot jihad, sabot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Met sarz lor madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tret Aisha radiyallahu anha, vedir kouma enn move madam ki finn tronp le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki pa ti vre. Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann dan Sourat An-Nour, finn clear tou sa bann foste ki Aisha radiyallahu anha totalman inosant, pena nanye ki'nn arive. Alor, tou sa bann ditor, a sak fwa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam marse, a sak fwa ki li pe pas kot, dan bann riel, kot ti ena sef mounafik Abdullah bin Ubay bin Saloul, ki li dir, li denigre le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li konsider li, kouma dir, enn fouter dezord, enn ninport, sallallahu alayhi wa sallam. Sahaba rod reazir, so prop garson, Abdullah bin Ubay bin Saloul, sitan li ena koler, so papa pe koz sa pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir ek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah, dir mwa twa, zis donn mwa lord, mo pran likou mo papa, mo vinn met lord dan to lame. Mo tir so likou, mo vinn met dan to lame." Me le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, isi, azir bien avek to papa. Azir bien, pa azir mal ar li. Kontign azir bien anver li. Pa melanz bann kiksoz. Azir bien, to papa sa. Me azir bien anver li." Enn zour, bann la vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor zot dir, "Ya Rasoulullah, me to kone ki bann mounafik, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa, vedir, sa sekre, sekre de zot leker, kisannla ipokrit. Be nou touy zot, traka fini. Tir sa bann lennmi a linteryer. Nou ena lennmi ki aparan, bann Yahoud, e osi nou ena bann moushrik dan Makka. nou ena bann lennmi ki personn pa konn li, exsepte twa, parski to gagn revelasion. Nou touy zot, fini, traka fini. Parski lennmi alinteryer, li pli danzere ki lennmi ki paret. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn replik par negatif, non, mo pa kapav fer sa. Parski kifer? Akhsha, mo per, get, toultan li mezir tou konsekans. Mo pa pou fer sa pou enn rezon. Mo pa pou fer sa pou tel rezon. Mo pa pou touy sa bann la parski akhsha. Mo per tansion dimoun servi sa kom argiman ki zot salir limaz de Lislam. Vedir ke dan listwar, toultan, bann kafir, kan zot pa pou kapav fer viktwar lor ou militerman, kan zot pa pou kapav priv ou de ou bann drwa, kan zot pa pou kapav, tou manigans ki zot pe fer pa pe marse, zot atak, vedir, perfeksion de Lislam. Zot atak Lislam, Islam barbar. Islam vedir fer violans. Islam bat madam. Islam kokin drwa madam. Islam sa, Islam sa, Islam sa. Sa vedir ke zot rod fer atint a, vedir, perfeksion de Lislam. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, non, si mo fer sa, si mo touy sa bann dimoun, parski lasosiete pa kone ki zot munafik. Enn, zis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kone. Si li pou fer sa, be lamas mizilman ki pou dir, "Ey, be ki'nn ariv Leprofet? Li pe touy nou, li pe touy so bann sahaba." Akhsha an yuqal, inna Muhammadan qatala ashabahu. Ki Leprofet Muhammad pe touy so prop konpagnon. Di bann kafir pou servi sa pou montre ki sa enn profet la, li aswafe disan. So prop kamarad, so prop konpagnon, li pe touye. Alor, dimoun pa ti pou kone. Sa vedir li, toultan li finn pans pli devan. Alor donk, frer an Islam, tousala, pa'nn mete pou rakont zistwar nou zanfan kan dormi sa. Sirat ki nou bann madrasa inn ansegne, enn sirat ki li a doub transan sa. Sirat ki fer dan madrasa, sirat ki fer dan leson, dan lekol, ki dat li'nn ne, ki dat li'nn mor, komie zanfan li ti ena, ki dat li'nn al lor lesiel, ki dat li'nn al tel plas, ki dat sannla, komie solda ti ena. Sa se zistwar ki nou sipoze rakont avek nou bann zanfan kan dormi pou gagn somey. Par kont, sira, se tir ladan bann leson pou aplik dan nou lavi. Sira, se enn laboratwar ki nou tir bann aplikasion pou nou lavi. Antan ki enn lider, antan ki enn papa, antan ki enn epou, antan ki enn mama, antan ki enn sef relizie, antan ki enn dirizan enn pei, nou tir, vedir, bann reper dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa rezon sira. Parski kan Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir, ki li finn dir konsernan sira, "Laqad kana lakum fi Rasoulillah uswatun hasana." Sertennman, dan le mesaze d'Allah, ena enn bon model. Sa vedir, le mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, so lavi, li enn model. Ki vedir enn model? Ou bizin lir li, get li, mizir li, konpar li, aplik li. Se pa sa mem enn model? Me se sa sira. Alor donk, nou mizilman, ninport ki kiksoz ki nou fer, napa bliye ki kafir, azordi nou pa kapav koz nou dan Moris. Moris e andeor enn sel aster, pena diferans. Sak dimoun, azordi, nou pe lager pou pouvwar, pou larzan. Dimoun pre pou touy enn popilasion akoz pouvwar. Dimoun pre pou exterminn enn popilasion akoz larzan. Relizion segonder sa. Ena pouvwar e larzan, lotorite. Se pou sa ke ou bizin konpran, bann dimoun ki swiv, bann exper militer, ki vedir ki bann fer analiz atraver lemond, zot pe dir ou problem Palestinn, pa vre problem la sa. Vre problem Palestinn, sa se enn diversion sa. Parey kouma zot ti fer an 1990, 91. Ki zot ti fer? Diversion ki Saddam Hussein, ki ti enn inbesil, ki pa ti ena sazes, li rant dan piez Amerikin, li al provok Kuwait, li al anvayir Kuwait. Li rant dan piez Amerikin ki ti fini, sa plan la ti deza fini ena, al lir atraver, vedir bann resers ki bann zournalis, bann serser finn fer, enn plan sa. Parski lobzektif deryer la se kwa? met lame lor petrol de Lirak. Kontrol sa rises, sa lor nwar. Abe, bizin ena enn pretex. Kan, si ou ankor, si ou lir, si ou konpran, si ou interese, oubien ou pa pe viv kouma bann betay, ou pou kone, kan ti ena sekreter deta amerikin, e osi, vedir, Conwell, ki li a la defans, zot ti vini, ti amenn sample iranium. Saddam Hussein pe fer bom atomik, bom nikleer. Ti ena sa bom la? Zame ti ena sa. Ti ena, vedir, resers nikleer, pa ti ena. Non, li pa ti ena. Li ti enn vwayou, li ti enn vakabon, li zis, li ti pe otorite, otokrat li. Li pa ti ena sa bann zafer la, li. Me tou, ti bizin fer tousala pou zistifie, kapav al laba, fini, vedir, pran tou resours, apre kit li sek. Kouma dir enn leech. Si ou konpran ki vedir leech, vedir, fini bwar tou disan. Kan reste, res zis lapo lor ou, apre zot ale. Sa se bann lotorite, bann siperpwisans, samem atraver lemond, toultan zot fer sa. Get dan Koran ki Allah dir. Siperpwisans, si li pa gide par Lislam, samem zot fer. Lexplwatasion. Zot vini, zot domine ou, zot explwat ou rises, ou tou trezor, apre zot kit ou koumsa mem, apre zot ale. Larenn de Saba, li koz sa par lexperyans. Ki koripsion de bann ki lotorite ki ena sipremasi lor, dan lemond. Zot fer samem, zot aneanti tou kitsoz, zot pran tou, zot ale. Langleter inn fer li atraver listwar. Lafrans inn fini anvayir Lafrik, inn fini tou rises dan Lafrik. Ziska ster la. Ziska ster la, kondision lekonomi, si ou pou al gete, tou kitsoz ena enn poursantaz pou Franse. Li fer ou popilasion dan Lafrik, popilasion afrikin, li pa viv plis ki 60 an, li mor 40 an, laplipar mor 40, 50, ki fer? Malad. Al fouy iranium, al vann li 1 roupi ar li, pou li, li vann li 1 milion roupi. Fer to zanfan ale pou li gagn 1 roupi, lerla li, li vann li 1 milion roupi. Lafrik, Lafrans inn fer sa dan Lafrik. Langleter inn fer sa atraver lemond, dan Lazi. La, se otour de Lamerik ki pe fer sa explwatasion atraver lemond. Lobzektif, se pa Lapalestinn, se zis enn pretex. Parski ena de plan. Plan nimero 1, sa ki mo pe dir ou, se analiz set bann oulama ki ena konesans, wal waqia, ki ena konesans de larealite. Kanal Suez, zot pe rod, vedir bypass Kanal Suez pou exterminn Lezip. Parski Kanal Suez, enn poumon de lekonomi sa. Kanal Suez. Alor donk, Kanal Suez kontrole par kisannla? Par Lezip. Alor ki bizin fer? Bizin penetre atraver Gaza pou zot gagn akse avek lamer. Konpran bien ki lobzektif. Savedir sa, enn pretex teroris, oubien Gaza inn avoy sink misil, nou bizin kraze, nou bizin fini Gaza. Nou problem pa avek Palestinien, avek Hamas. Sa se enn fos dialog sa. Anfet, zot pe anvi gagn akse avek lamer. Zot pe anvi kontrol sa, savedir sa lamer la konpletman depi komansman ziska finision, pou zot gagn enn alternatif avek Kanal Suez. Me pli gran rezon, se pa sa osi. Pli gran rezon, sa ki azordi ouvertman Latirki pe dir, ouvertman, ki se swa Erdogan oubien so kolistie, se ke lobzektif Lamerik, se met lame lor Latirki. Met lame lor Latirki parski Tirki pe reprezant enn danze pou stabilite Trwa Rout. Latirki, so resours tro for. Pe dekouver dan Latirki petrol ki pe sirpas tou bann ki ena rezerv petrol. Gaz natirel ki pe sirpas tou bann lezot. Ena gaz natirel, ena petrol, ena tout sort kalite trezor dan lamer ki anserkle Latirki. Alor bizin met lame lor la. Kouma pou met lame lor la? Bizin fer enn pretex pou kapav ris sertin bann pei dan lager, parski kan ou trouv Hamas, konbien dimoun? 5000 dimoun, 2000 dimoun, ou trouv sa make sense? Trwa gran pwisans pe amenn port-avion dan sa plas la, de port-avion amerikin, enn port-avion franse, angle so bann bato, pe dir aster koalision bizin bliye ISIL, ISIS, aster nou bizin al sanksionn Hamas. Ou trouv sa make sense? E Erdogan mem inn dir, lobzektif se Latirki. Alor donk, eski pou reisi, pa pou reisi? Dan hadis, pou ena enn nouvo konket de la Turquie. Dan hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa tuftahul Qustantiniya", answit Dajjal pou sorti. Ki dapre version hadis, si sa evennman la pou lefitir, ke to ou tar nou pou perdi Turquie. Inshallah, sa interpretasion la li fos, me tousala se bann realite. Ki nou pe rod dir par tousala, nou pa pe vinn koz zeopolitik, nou. Nou pe rod zis fer ou konpran, nou retourn dan nou pei. Nou retourn dan nou pei, frer an Islam, se ke azordi, lavi insan pena valer pou selwi ki aswafe di pouvwar. Lavi insan, bon koabitasion, fraternite ant vwazin, ant relizion, ant kominote, trankilite, lape, pou selwi ki aswafe pouvwar, aswafe larzan, tousala pena okenn valer sa. Me, ki nou bizin fer? Nou kontign fer rapel. Nou dir a sa gouvernman, ninport ki gouvernman, avek Premie Minis, pans enn tigit nou bann zanfan. Bann zanfan mizilman, bann zanfan indou, bann zanfan lezot relizion ki pe grandi. Enn lakes ki ti konsidere enn PF avan. Aster finn sanz li, finn paret tou sort kalite zistwar pou zistifie sanz li, pou dimoun kapav, kan zot gagn pansion, zot kapav gagn enn som larzan ladan. 25 miliar inn evapore. Me demin, sa zenerasion ki pe monte la, kouma li viv, hein? Si tou nou larzan fini, si nou pe zis dir yes man, yes misie, si nou pe kontign kouma Modi dir mwa, donn mwa sa lil la, wi misie, mo donn twa enn ti pitay, donn mwa sa. Lot la vini dir, res trankil konserne, wi misie. Me pans enn tigit, to isi to ena tifi. Demin sa, to bann tifi pou ena zanfan. To bann fami, to bann frer pou ena zanfan. Me sa zenerasion ki pe vini la, kouma nou viv? Nou bizin enn tigit insaniyat. Sa bann dirizan la bizin inpe imanite dan zot. Pa pans zis pou amize pou kelke lane. Parski Lil Moris bizin kontign viv. Kouma nou fer? Si toultan nou pou zwe bann ki lao, bann votour ki lao, nou kone sa gouvernman la viktim li isi. Nou pa pe pil lor sa gouvernman la. Gouvernman la viktim li, li enn marionet dan lame bann gran pwisans. Me touzour ena enn sirso, vedir de insaniyat. Nou bizin ena, kouma dir, pe abiz lor ou mem, abiz lor ou mem, enn sel kou dir, non, enough, ase aster. Ase, mo get mo pep, mo pep avan tou, mo pep avan to lavantaz. Alor donk, si Premie Minis sa ti kapav reazir, pans nou bann zanfan, pans zanfan to kominote indou, pans laba, parski malgre tou sa larzan ki pe distribie ilegalman, kamoufle, peti kopin pe gagne, lakwizinn pe gagne, gro, ninport kisannla pe gagne osi, li tanporer sa, li tanporer. Pou ariv enn lepok kot nou tou pou soufer ansam. Mousalman, indou, katolik, sinwa, zot tou dan mem panie, nou enn ti lil, nou enn ti pei. Alor nou tou pou soufer. Zot bizin pran zot responsabilite, pa zwe avek sa, vedir, sa trankilite, sa tisi sosial. Pa zwe ar sa. Pa dominn to popilasion. Parski parfwa popilasion li reazir. Aplik lalwa, ena lalwa, met lalwa. Lalwa pou tous. Met enn disiplinn. Pa fer politik de pwa, de mezir. Lerla mem ki enn sertenn parti popilasion, li reazir. Kan li trouv lalwa aplik zis pou li, lalwa pa aplik pou intel, li fristre. Kan li trouv inzistis pou sertenn kategori popilasion e lese ale pou sertenn kategori popilasion, li fristre. Alor, zot bizin pran zot responsabilite, ki zot pans lavenir de sa pei la. Parski bann ansien osi parey ti pans lavenir sa pei la, boukou bann desizion finn pran brav, ki zordi nou ankor dan enn sitiasion kot pena lager, pena lafaminn, pena problem, me napa amenn nou ver kolizion. Parski zot ki'nn pran sa responsabilite la. Parski pou vinn enn minis, pou vinn enn premie minis, pou vinn enn prezidan, se pa enn eritaz sa. Se enn responsabilite sa. Kan inn elir twa antan ke premie minis, antan ke prezidan, antan ke minis, alor donk, se enn responsabilite ki pou repoz lor to konsians ziska to mor, ki to bizin aksepte pou lespwar oubien, vedir ke, vedir lespwar oubien amanat ki bann popilasion finn donn twa, Fer sa travay la kouma bizin. Mem soufle morde, nou kone presion internasional. Me omwin, napa divide and rule. Napa diviz pou to gagn eleksion, oubien ninport pou ki rezon, to desir sa popilasion la pou sertin lavantaz, zis vedir a kour term, apre demin fer sagrin, nou vinn pli pir. E dayer, nou retrograde dan Lafrik. Lafrik an avans lor nou, le devlopman. Le devlopman ki nou ti premie dan, ti Sid Afrik, enn kote, ti enn de pei, nou ti bann premie dan Lafrik, zordi nou degrade net kote ekonomik, kote, vedir, good feeling factor, nou degrade, nou degrade dan infrastriktir, dan tou nou degrade. Ki fer? Vedir misgovernance, bad governance. Alor donk, nou, vedir, dir zot, per Bondie, pans pou sa popilasion la, e gagn enn sirso de limanite dan zot, fer sa ki bizin fer, gard sa pei la trankil, napa les sa pei la kontign bouyi koumsa, tansion li sort an deor kontrol, nou tou perdan. Pa selman enn kominote pou perdan, nou tou pou perdan, ekonomikman, sosialman, reliziezman, dan tou fason nou tou pou perdan, parski nou dan enn sel bato, enn sel po, ki vedir omilie enn losean. Parey koumsa mem, frer an Islam, nou fer enn lapel avek bann sosio-relizie. Bann sosio-relizie. Alor, sa li konsern direkteman popilasion mousalmann. Laplipar sosio-relizie, se bann dimoun ki la zis bann votour sa. Bann sosio-relizie ki'nn fer de bon pou lakominote. Ki zot inn fer de bon pou lakominote? Pe dirize par politisien, pe gagn donan-donan, pe gagn ti lavantaz, pe gagn kontra kamaron, pe gagn kontra pwason, pe gagn kontra par isi, pe gagn ti lavantaz, mo garson pe kapav rant dan gouvernman, mo tifi pe kapav gagn tel, vedir tel pos. Alor donk, sosio-relizie bizin per Allah, zot bizin per Bondie. Wi, sa larzan ki ou pe gagne la, enn larzan modi sa. Larzan ki ou pe gagne o non de ou kominote, pou ki ou servis rande o gouvernman, pou diviz nou pep, pou diviz lakominote, ke se swa sosio-relizie mizilman oubien lezot, zot bizin per Bondie. Nou tou rekonet ki ena enn Bondie, pa vre? Me zot bizin per, ena konsekans. Ki si nou pe get nou lavantaz, akoz nou lavantaz, nou pe aksepte, vedir zwe gouvernman, zwe bann lennmi ki pe rod destabiliz. Ou pe pa panse ki kan ariv enn problem, zis mousalmann ki pou soufer. Nou tou pou soufer ansam. Alor donk, bann sosio-relizie bizin arete zwir lor non de zot kominote. Nou, mizilman, nou bizin aret donn zot sa rol la. Bann zenn, pa atas zot avek bann lider islamik. Pa atas zot avek bann lider sosiete. Pa atas zot avek bann organizasion. Gard zot lib, gard zot indepandan. Napa les sa bann la met pwazon dan zot latet. Pa les sa bann la diriz zot kouma bann la anvi. Eleksion pe vini, bizin lager ant kominote. Samem pou bizin fer la. Eleksion pe vini la. De kominote pou bizin lager la. Kisannla pou gagne? A ki profit le krim la? Ou ki pou gagn sa lavantaz la, oubien sertin sef, sertin miadi, sertin sef relizie, sertin dimoun ki dan politik ki pou benefisie? Ou perdan ou. Me kifer ou bizin rant dan sa zwe la ou? Res lwin bann zenn. Napa rant dan sa zwe. Lor Facebook, oubien an piblik, oubien lor WhatsApp, napa rant dan sa zwe, parski sa zwe la, li pa enn zwe sinp sa. Pa get li avek enn sel lizie oubien avek enn ti lespri koumsa. Li gro sa, li sirpas relizion sa. Pouvwar. Enn lager pouvwar ki pe deroule. Pa rant dan sa zwe. Ou kontign viv trankil. Ou ena enn bon vwazinaz. Islam permet nou pou viv trankil. Islam ordonn nou pou viv trankil. Islam permet nou pou defann nou lintere, pou defann nou lavi. Sa pena dout ladan. Me selman, pa fer ditor. Viv koumsa, bann lezot kominote osi parey, bann zenn de tou bann kominote, napa rant dan zwe zot bann lider ki pe amenn zot ver laderiv. Fer atansion. Nou fer enn lapel avek bann ki pe koz o non de larelizion. Kan ou pa konn koze, napa koz kiksoz ki ou pa kone. Kan pa ou domenn, napa rantre koze koz gonaz. Res trankil kan ou pena nanye pou koze. Si ou lespri li limite, kouma fer namaz? Rakont fer namaz ziska ou mor pou gagn sawab. Si ou konn zis rakont kouma ki roza fer, kan roza kase, rakont zis sa, pena nanye de, vedir, degradan ladan. Me napa rant dan bann kitsoz ki ou pa kone ki ou pou koze, ou nek zet enn, ou kras enn kitsoz ki ou pa kone kot li pe tonbe. Oubien ou azir par inpilsion e ou risk enn problem lor lakominote. Fodre pa fer sa. Panse bien, ou pa kapav, ou iresponsabilite angaz enn kominote. E sa aplik a tou dimoun, li pa aplik a enn dimoun, a de dimoun, li aplik a tou dimoun ki pe koz o non so kominote, oubien li pe azir o non de so kominote. To pa reprezant kominote, twa. Ke se swa o nivo relizion mizilmann, o nivo relizion indou, ou kretienn, pena personn ki gagn sa clearance pou reprezant so kominote. Me kouma to kapav, twa, fer bann aksion ki to angaz enn kominote? Li pa zis, angaz twa. La li zis. La li make sense. Mo angaz mwa, mo angaz mo madam, mo zanfan, ok. Me mo fer enn aksion ki mo angaz enn kominote ver pa kone kot pe ale. La li danzere. Fer atansion, parski nou redir, tousala li enn sel koneksion sa. Internasional, nasional, larzan, pouvwar, ek so relizion, tou ansam, tou li konplike sa. Nou bizin fer boukou atansion. Alor donk, nou bizin les nou gide par nou relizion. Islam finn donn nou, petet lezot relizion pa'nn gagn reper, nou dan nou Islam nou gagn reper kouma nou bizin viv, kouma nou bizin koabite avek lezot kominote, kouma nou bizin fer konn respekte drwa. Kan pa kone, demande. Get dan lalwa sharia, dan enn pei islamik. Dan enn pei islamik, eski gagn drwa vann lalkol? Pa gagn drwa vann lalkol. Me si enn kretien dan enn pei islamik, li pe bwar lalkol dan so lakaz, mo gagn drwa al ras sa lalkol la? Non, pa gagn drwa. Pena diverzans lor la. Li gagn drwa bwar lalkol dan so lakaz, so relizion permet li. So relizion permet li, osi lontan ki li pa sorti andeor so perimet de so lakaz, li gagn drwa bwar lalkol. Li gagn drwa ador ros dan so lakaz, li gagn drwa ador ros dan so lakaz. Li gagn drwa aplik so relizion, wi, li gagn drwa aplik so relizion osi lontan li pa pe, vedir, li pa pe disturb lasosiete mousalmann. Sa dan Leta Islamik. Dan Leta Islamik, pena diverzans lor la. Nou pa konpran par nou lespri. Ki vedir, parfwa arive nou bizin et realis. Nou pe dan enn pei miltirasial. Ena sertin bann kiksoz ki, wi, nou pe trouve sa pe vinn fer, pe vinn provokasion. Nou bizin kone kouma kontourn sa, nou pa rant dan provokasion. Enn piez pe tann devan nou. Nou bizin kone kouma nou aret sa lemal la san tom dan piez. Nou pa dir res trankil vizavi lemal. Nou pa dir res trankil vizavi LGBT. Nou pa dir res trankil vizavi ladrog. Nou pa dir res trankil vizavi provokasion ki sertin bann manm de sertin kominote pe provok lakominote. Me servi lintelizans. Servi Allah sa ki'nn donn ou. Et gide par Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn fer mision, kouma li'nn azir, kouma li'nn konfront sertin kiksoz, kouma li finn et proteze kont bann konplo. Al lir lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Madina vizavi Yahoud. Parski Yahoud ti pe etann bann piez devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, me li pa rant ladan, li pa rant dan bann piez. Ou trouv kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe debout lor mimbar, apre ki bann la inn akiz so madam, kan li'nn trouv li pe rod fer enn aksion ki finalman so bann sahaba la, bann lager, bann la pou kout sab, sakenn pou touy zot kamarad. Li'nn fini trouv piez, li sorti ladan. Alor donk, nou osi parey, nou pa aret ordonn lebien, anpes lemal. Ziska Yawmul Qiyama, nou pou bizin fer sa. Me bizin kone kouma fer li. Ena enn sians sa. Ena so kondision. Parfwa nou gagn drwa res trankil. Pou, vedir, kouma dan angle dir, fight another day. Nou res trankil la pou nou kapav kontigne apre. Parski ladan ena enn trou, ena enn piez la. Mo rekile pou mo kapav reaziste. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa. Parfwa arive, bizin kone, bizin intelizan. Alor donk, nou bizin kontigne ordonn lebien, anpes lemal. Nou bizin konbat bann ki pe destabiliz lasosiete, bann koripter, ke se swa o nivo direksion, gouvernman, ou o nivo sosio-relizie, o nivo bann dimoun ki pe pres larelizion, ena enn ta, parski dan tou lepok ena bann ki sinser, bann ki ena lintelizans, bann ki sinser, bann ki pena lintelizans, bann mounafik ek bann las. Tousala ena dan lakominote, dan tou kominote. Alor donk, nou, nou bizin kontign pratik nou din, me napa rant dan piez. Allah inn donn nou enn trezor ki apel Koran e ki apel sirat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki nou pa rant dan piez. Alor donk, sak pa ki nou pe fer ena danze. Alor donk, sirtou la, eleksion pe raprose, fer atansion ki nou pa tom viktim ankor enn fwa, nou trouv nou izole. Pa premie fwa inn ariv nou sa, mo frer, fer atansion. Pa premie fwa nou rant dan kales kase, Apre nou trouv tou, kouma dir, ou'nn vini kom brav. Kamarad, pa kone si ou'nn deza fer fas koumsa dan lavi. Ou divan divan ou, ou'nn fini, kouma dir, reziste, ou'nn redi koumsa, ou'nn kriye, e ta ou get kat, sink kamarad. Bann la inn izol ou, zot inn dir non, akoz twa mem sa. Tou pe ale, sakenn pe may likou zot kamarad. Konbien fwa lakominote inn ariv sa? Rant dan kales kase, apre eleksion, ou res tousel andeor, tou kominote andan. Tou kominote andan. Kan pou partaz gato osi, ou pa gagn nanye ou. Kan pou gagn travay dan gouvernman, ou napa gagn nanye ou. Zis pou swiy ou lizie koumsa, donn ou enn lor 100. Pa arive sa? Lor 100 rekritman polisie, enn sel mousalman, ki fer? Parski ou'nn tom andeor. Non, pa zwe sa zwe la. Ena kominote inn konpran, pil li gagne, fas osi li gagne. Ena bann kominote inn gagne koumsa. Kominote sinwa, pil li, pil ou, pil fas li gagne. MSM, MMM, ninport ki relizion, mousalman osi, li gagne, li gagne li. Parski ki fer, ena lintelizans. Yahoud osi parey. Yahoud kontrol lemond. Avek konbien? 1,7 miliar? Ena 20 milion li. Me lintelizans, stratezi, sazes, kone kouma pou ale, pa et inpilsif. Nou bizin, Allah inn donn nou sa. Nou pe kit sa trezor dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan 23 an. Li finn pou konkerir enn pei, dan enn zour ou kapav konkerir enn pei. Pena nanye de mirak seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer dan sa sans. Me pou konkerir leker laras arab, personn pa kapav fer. Exsepte Allah finn donn sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou kapav konkerir leker ou? Amerikin kapav konkerir leker bann Arab? Zwif inn kapav? Pa kapav. Alor donk, ou bizin aprann depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn azir, kouma li finn evolie, pou ki li'nn reysi, vedir amenn sa din la, vedir siperpwisans. Li finn sorti dan dezer san enn bout baton kom zarm. Li finn vinn enn siperpwisans ke Lapers finn tranble, ziska finn kolaps. Roum finn tranble, inn kolaps avek enn bann dimoun ki ti pe, vedir, sarye mouton dan dezer. Sarye mouton, bann berze, inn fer de siperpwisans disparet dan listwar. Kouma? Par stratezi moubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, reflesi lor la, frer an Islam. Nou pa'nn dir, vedir, met enn rozet dan nou lame asize. Nou pa'nn dir, vedir, fer kouma dir las. Nou pa'nn dir per, non. Me bravo, se pa zis sel, bravo, se pa toukour mo bizin vinn devan. Bravo, se pa vedir ki toukour mo bizin lager, non. Bravo, li mars ek lintelizans, li mars ek lasazes, parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alor, frer an Islam, li inn ariv ler ki nou kontign fer dua pou nou bann frer, nou bann ser atraver lemond. Pena zis Palestinn, parski nou telman bliye vit ki kantite problem dan Marok, tranbleman de ter, kantite mousalman, kantite zanfan finn vinn yatim par tranbleman de ter, kantite madam finn vinn vev, kantite mama inn perdi zot zanfan dan Palestinn, dan Lasiri, problem. Pa bliye ki problem la pa zis konsantre zis lor Palestinn, atraver lemond, mousalman pe gagn problem. Dan Lalibi, inondasion, konbien milie dimoun inn mor? Kan ou pe dir konbien milie dimoun inn mor, konbien yatim pe viv san mama, papa la? Konbien madam pena enn misie lor so ledo? Konbien mama li pena personn, li vie? Dan Marok, dan Lalibi, dan Lasiri, dan Palestinn, atraver lemond. Sa se zis enn plas, vedir, enn plas ki pe bwi, me lezot plas osi parey. Alor nou bizin toultan kontign fer dua dan salat, lev lame, Allah inn donn nou enn pli for ki bonm nikleer, dua. La yaruddul qadar illa dua. Pena nanye ki kapav repous dekre exsepte dua. Lev lame, dan sizda demann Allah, apre salat, avan salat, demann Allah, dan qiyamul layl, si ou gagn sans pou leve, demann Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah protez sa ummat, protez sa bann zenn, protez Islam, protez nou kont nou lennmi. Demann Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont nou lennmi ki nou kone, lennmi ki nou pa kone, lennmi de lexteryer, lennmi alinteryer. Protez nou kont bann las, protez nou kont bann munafiqin, protez nou kont bann devie parmi bann oulama, protez nou kont bann dimoun ki aswafe dunya, protez sa din, protez nou bann zanfan, nou bann madam, nou bann paran, protez nou, nou bizin kontign fer dua. Kontign lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski sa sitiasion ki'nn ariv nou, indirekteman, nou osi nou lafot ladan. Parski nou pa'nn fer sa ki Allah finn dir. Nou'nn kit so din, nou'nn negliz Allah subhanahu wa ta'ala so din, nou'nn kit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so mesaz, nou'nn tourn ledo avek Lislam. لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Allah pa pou tir nou dan sa sitiasion la tan ki nou pa retourn ver so din, retourn ver din Allah subhanahu wa ta'ala, fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, alafin, selwi ki finn ekout listwar de Imam Al-Mahdi yer, alor ki ena li lor YouTube, ou pou gagn trankilite. والعاقبة للمتقين. Sa ki Lamerik pe fer, pena nanye de nouvo. Li pe amenn rol Bondie parey kouma Faraon, kouma Karoun, kouma Haman. Me li pou retourn, lozik la, li pou retourn parey. Zot pou disparet, imilie. Bitin ki ena dan Lamerik. Wallahi, parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, apre le konba de Imam Al-Mahdi avek Ar-Roum, Roum isi, se tou bann Eropeen, inklian Lamerik, inklian Macron ek so larme, inklian Langleter, inklian Lerop, tou sa larzan, trilion e de trilion ki ena rezerv, lor, larzan, petrol, tousala, pou distribie par Imam Al-Mahdi, ena pasians. Ena pasians. Pandan sa lepok, pou kout 1 an, pou kout 10 an, pou kout 20 an, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa koz manti li. Li pou arive sa, kot Lamerik avek so rol Bondie ki li pe amene, li pou disparet, imilie par Allah e answit par bann larme de bann mizilman. Alor tou so rises pou vinn dan nou posesion, a kondision retourn ver to din, pratik to din, lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.